미тэй 방글 하이바 한 톡세 미тэй 싱기 통나 링젤 람펑 깨야다 세이터레 군타 나이다 머니푸르 레비 세바 마tamda 머니푸르 레비기 람이 정마도 기만ung 야우리바 미тэй 방글 싱 it 91 Anglo Manipuri war matamda sido priba mitai pangal sing kongjong war memorial complex sidaida mitai pangal gi kubam phambrang asi kari gi damak thamoi doriba mitai kangu singna apun ba nungsimagi wakal galena unity habeso adu oige hargadi sing mapam sidaida pangal gi thongna phaba irei pak ki damak mama ri pak ki damak adu makka thokraba sing adu gi kubam mama thambam thokpani mapam kuni makta ahan banu pilan ani subenu pilan itihas ki tangk kya da pangal gi lami singna pangal gi ima singna pangal gi athong singna Imali pak kita mengtak kathok kibodo madudi satin tu pematamda umbrella is a burden when the rain is a stove nong sudra pematamda umbrella is a burden ni haidana engon yam kurong thange de lang lang thoki ka dori bra nong sudre nong tadre haidana sizin na bolora matumda umbrella is lang thokraga thangna ba bikop tadi 2025 chidadi nong khatta sudre len su yawre dog sik mara maduna len yawra matam sida len ta kumda lu ko i haidana kari kita makta pangal singa sibo maru koklaba timing asida masam yawdraba timing asida pangal singa sibo inthok ka dori bano mina yumda thabak suba lakpa helper kon peng balakpa wai tai balakpa piju pija balakpa dubota mina inam phi suru lao hainati kari kita makta asigumba inthok yar roi doba kaina yar roi doba nungsi sana bagi kuyom ni yom ka dori ba pangal gi silinau sing muslim gi silinau sing asibo ngasi gi lura ba tan pom asida nong sana mangda kaina tungda thatchillaga lairaba timing asida ai ishana isabu nongsam sum kaigi khayat ani duda changjara gi habigi mataw gumna ishana kari gi damakta ai mateng pang bige haidana sei pairaga lagiba isilena odu mapumda khana ko godori mitai na ngandraba mitai na jawdraba culture gi lon gi masak pangal khunai danga si yok na thami mitai kadai ga lebege mitai na karam karam wai si naraba gi hase thi bus mathok tai kabai da thi batai tangkul da thi batai kabai di masagi maron loli tangkul gi maron loli pangal singa sidi pangal gi marol udu si nambra mitai pangal singa sina mamalo ne ana mama gi bimung ngari tolak matamda imalo haidana imalo mitai lon nganga la sibu nako gi namanati haidana haibadi mamalo haire ngangu su mamalo ngangi kari gi ningol mawa wera magadi ningol mawa du kari gi damakta magi makubok aduna manem bo aduna mitai gi yumna piri bana halen balai kana kathuk padana lagaba mitai pangal singa sida kari gi damakta aribam kari gi damakta ayepam kari gi damakta huirem kari gi damakta laigembam kari gi damakta laisangbam kari gi damakta lotongbam kari gi damakta maibam kari gi damakta oinam kari gi damakta sairem kari gi damakta kangjam kari gi damakta yungkhaibam kari gi damakta yungkham sagai gi apok yumda ho puya gi hai targadi sagai amagi mitai gi sagai amagi karma sagai yungkhaibam sagai gi apok pa adugumba yumda ho puya gi hargadi pangal gi irom phang lai kraba pangal gi adugumba isela do yaw da ya gadra